Lako kita mintu' sola nasang sia keluarga, bai la kusanga peta'mu na la bisa kenne jong mai to tole. Iya, dadi lako to jong pos na palang mi to. Lamo mi pakenne ki to jong mai kene nyoto saba' na kenne siam tuai. Ci, ci. Parikiri-kiri jo boko', minda lolo jo boko'. Mana ko te pangojek bai tena? Lako kamu mintu' siulu' manakku mate. Belanna sukku' tu allo. Iate keadaan, ianna disiamokomi tu sadia tu to rampomi la mentama rombongan, bami lako tu, bami lako protokol tu sula'mi. Tete 10 mo na ta'pa tu rombongan mentama. Bini, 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 Pak Leon. Oke, makasih. Tabe' ambe'ku sia ne' dewan, sia ne' muda, tu parengnge'. Belanna denmo te salu rara salu buku. Umpasakka kalena la tiang tama te bambana to rambang, makalima'na la lendu' tama te garuga diampu lembangi, la rampo sisola kita la tongkon diong te ma'allo totemo, untongkonni loleko'na te dao gayang, makalima'na unnisungi kulla' sumulena te dao ambe' masokan. Lako kita mintu' to bertugas, la jio nasangmoki' posta. Yo, iate adi-adingku mantarima tamu, la jiomokomi inammi. Ya, to massuling, to ma'papangan. Mintu' to la siayo kalamba dio te tarompak disali sangka, la jio nasangmoki' posta, belanna denmo te salu rara salu buku la tama daya mai. Tontongna mekatabe' dao mai te tongkonan kada, ra'danna messiman dao mai te pandung paulelean. Langngan situru' kendekna matanna allo endek sipanglola ombo'na sulo padang, anggu langngan ma'timpo lagala makalima'na rekke massarung mawa, la unno'ko'i tongkonan kada unnisungi pandung paulelean. Apa kukua tabe' kupadolo lamban siman kupaunnorong di tangnga, rokko suleng karara'na angganna gayang ma'dandan tarapang ma'parang-parang, angganna te mai to diranduk bunga lalan, to ditanan kapaindoran, to ditanan kaparengngesan, angganna kalando kaoddi' sola kasalle barinni'i, anna sitangnga silolok lalan ma'laka iwana, tae'mo kupasalian rinding, kupaleko'na manang banua, kukua tabe' salama' sitammu mali', paiman simanta kaboro', langngan situlak bating diong te ma'allo totemo, orran rekke sirante kaboro' diong te kulla' dipemarassan. Belanna la tubumba babanganna te tarampak disali sangka makalima'na pessulungan inde tarampak kalonaran, la langngan makutung dan to mamma' la rekke mukuruyang to matindo, la kudandan gayang dao mai te tongkonan kada, makalima'na la kupatoko suke dianggilo dao mai te pandung paulelean, angganna salu rara salu buku, la tiante tama te bambana to rambang, makalima'na la lendu' tama te garuga diampu lembangi. Iamotu sangsiturusan satiangkaranna bati' Ne' Desman, daya mai di Tira, sangsiturusan satiangkaranna Sene Anra, lammai Nanggala Rura, sangsiturusan satiangkaranna Reki, inde Panga, sangsiturusan satiangkaranna Siapa Kembar, jong mai Bolu, sangsiturusan satiangkaranna Sene Sosi, inde Panga, sangsiturusan satiangkaranna Sinta, inde Panga, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Anra, inde Panga, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Kesia, inde Panga, sangsiturusan satiangkaranna Sene Kepin, inde Panga, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Nelsi, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Sari, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Anta, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Rio, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Sianene'na Mikel, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Siane Edi, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Siane Wilber, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna bati' Ne' Edi, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna bati' Ne' Rian, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Rara, jo mai Biak, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Naya, jo mai Biak, sangsiturusan satiangkaranna Sianene'na Gepa, daya mai Sa'dan, sangsiturusan satiangkaranna Sianene'na Helnis, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Sianene'na Rara, jo mai Biak, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Yansen, jo mai Wamena, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Klifora, daya mai Pangli, sangsiturusan satiangkaranna Sianene'na Revan, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Nelsi, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Sari, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Rio, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Sianene'na Mikel, daya mai Bori, na sangsiturusan satiangkaranna pa Sianene'na Edi, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Sianene'na Wilber, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Sianene'na Edi, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna bati' Ne' Rian, daya mai Bori, sangsiturusan satiangkaranna Sianene'na Revan, daya mai Bori, na sangsiturusan satiangkaranna Siapapa'na Sela, daya mai Bori. Iamotu rombongan la mentama daya mai, dadi iato mintu' rombongan mangka kubasa, la umpasakka kalena, na ma'rombongan daya mai. Turusan satiangkaranna Siapapa'na Caca, inde Panga, na sangsiturusan satiangkaranna Siapong Nopal, inde Panga, la napatama duka mo jong mai to. Ya, Allah, namanya di para pemain lalu kita to dalam apa? La sidang dulu itu di inde sulu korona Ne' Pala, yo, Bapak Helmis, langkah nomor 38. Tolo ma'doloanni, dan disusul di Raja Mai, Pak Rombongan daya mai. Hei, randuk diseno te tondok bombang sigalatu te pangaleon. Diseno lako ba'bana lembang digiang-giang lako pentutuan koli-koli rara. Dipasarro bombongan gallang dio tambang parayanna dipaumbating isso dipata dio te tarampak maluangan. Hei, ia patundan to amma ia peruyang to matindo untundan sangdatunna uruyang sangkaraengna. Kupotopa' la ma'bongka parombong, la kupasule wai randan dipudukku, la kupatibokka kalimbuang popadara tilengko lilaku. Woi, tabe' bulaan ma'dandan simanrara ma'parang-parang, tabe' te dao massali alang simante dao. Ma'gang buno sane anggonna datunna te tondok makalima'na garaengna te daenan. Inang manarang nene'na, inang pande to dolona, inang manarang ne' bangalino, inang pande to bongsi rinding manarang untandai padang rongko' kalebu batu lapparan. Napaogunni banua naosokki lan dolona dipopalsa tarampakna tampuan dudu ba'bana. Tiroi, tiroi lako bungka mata pai mata. Tiumba dio te ma'allo totemo makalima'na tasik dio te kulla' dipemarassan, tiumba langngan situru' kendek na matanna allo. Umbo sipangalola te dao sulona padang to manarang umpesambe bulan to pande umpetumanang pariama. Angga taruk bulaanna sola bibi kandaurena. Natahalna ba'bana lembang nalolloan te mai pintutuanna koli-koli mura. To manarang umpokada kage'deran to pande ungkombong sang biangkaran. Woi! Tiumba pantaranakna padang di Sa'dan te daya ulunna salu kalua' karopokna minanga lambe'. To sikambi' kalimbuang boba, to siingko kalimbubu tang sore-sore ussakai lepongan bulan makalima'na madarinding tana madaring allo. To daya sanga basse padangna nene' Sangkala Panda daenan to dipotau bunga' padang pangarammian tedong bessimbongan nasaleko pantoresan nabalian pangalambaran sampora'tu. To sanga basse nene' katoa lawan dina, to Sangkala Panda daenan to dipotau bunga' to kulla' pirampana. Ia to daya padang di Sa'dan, nanai bindan kundu bulawan to alloan dina to kulla' pirampara tonna bindan aluk sangsorongan bindan tonna tumannang Sangkala Panda. Tonna bendan bungkalua' ilo padang di randan batu patundan to mamma' lako ba'bana lembang tonna tumannang bongkarasia kapeong sitanna saungan lako pentutuanna koli-koli rara. Tonna dipabendan pasa' bongi, tonna dipatumannang tampuan malilli. Rampo dio mate ma'allo totemo tu'tun dio mate kulla' dipemarassan rampo makasagan sarangka'na tu'tun to passaririnna. Umbai makamban ulang rara'na te mai rampanan kapa'ta matondon to batangmi namalimba parenne bulawanna kasutu mammen rokko timbang tingayomi. Ia rampo mipamatua induk dio mate ma'allo totemo. Ia tu'tun mipabali karurungan dio mate kulla' dipemarassan. Langngan duka sanga datunna endek duka sanggaraengna. Oh, tiumba dao mai padang di Bori. Hei, tossok daya mai lili'na padang di Bangli. Padangna Lotong Utara, daenanna to dipotau bunga'. To daya sanga basse padangna nene' Sangkala Panda daenanna to dipotau bunga' padang natikui sugi' natiantenni sanda makamban. Boko' tang beluakanna buntu kalando. Makalima'na lo'ko' tang kauranna tane te malangka. Manda' suleng karara'na. Bindinne sukan makaraengna mano ka'ba' de apinna kebiung kebendanni kalandona sangka'. Tengkailing natiroto' lilatunna ketumannangi lamba' layukna paranna bisara. Susi dina pemanang matotemo. Inde kulla' dipemarassan. Hei, tiumba ditalentingi ombo' dirapa-rapai. Anggonna te mai to tiumba ilan mai padang di Nanggala. Tolan sanga basse padangna nene'. Padang annan karopi'na tadidi' misa' ba'bana. Hei, to biang to umpentionganni. Bubun ditoke' makalima'na saruran diatinni nenne' ditimba burana disio' menggulilingna. To ilan sanga basse padangna nene' Sangkala Panda daenan to dipotau bunga'. Padangna Ne' Rare daenanna Poppata. To sanga basse nene'ta to alloannina to Sangkala Panda daenan to dipotau bunga' to kulla' pirampara. Langngan sia lomba lamba' rekke siballo barana. To tiumba Tiumba diong mai padang di Bolu, lili'na padang di Tallung Lipu. Bangmo uissanrika tau tae' dipelelei to diong padang di Bolu? Wei, padang dipilei langsa' ditonno' bua matasak diosokki tangngana pasa', makalima'na dipabintin tamba bubunna, ditananni tamuan dipabintin tana saririnna. Pasa'na Lepongan Bulan, makalima'na tamuanna tarik tikurandanna kontingna Matarik Allo, lili' padang di Toraya, orong-orongan to topo, pessimbongan to tangdia'. To diong padang di Tallung Lipu, padang tallu sitingayo daenan lima, tang sirinding tang la kumpang rokko rampe matampu', tang la kakumbaya rokko kabotoan kulla'. Padangna Ne' Pangarungan, daenanna Ne' Pulu Tedong. Tasik duka dio te ma'awe totemo tibuka tengko daya mai padang di Lili' Ira. To daya Sangbasse, padangna Nene' Sangkala Banda, daenan to dipotau bunga'. Ia padang tuo balo', daenan tumpuku lau'. Mangkamo sule karara'di. Dindinne sungan makaraengdi. Sitarana kapantaranakna padang di Biak to dio lili'na padang di Wamena, makalima'na padang di Irian. Padang diporambe mata allona lili'na padang di Indonesia, dipoballe allona lili'na padang di Nusantara. Ia padang untambuk bulaan tasak, ussempe' talikuran nane' tangkarauan nenne' ditimba burana disio' menggulilingna. Padangna Marten Indey, daenanna Frans Kaisepo, negeri Cendrawasih pa'gantiananna. Ommi ke'de' banuammi, lossomi pellauammi, manarangkomi umpesambe bulan, mannekomi umpetubangan bariana, ammi ma'loki dao gau', ammi ma'koli dao batara, ammi sadio-diona mai randuk ma'tangngai lalan tommi lambi' padang di Mangkasa to dio lili'na padang di Goa. Ullambi'komi pasa' dipamanda' buntu rengnge'na. Tammuan dipabintin tana saririnna, minai torro mapangan ummi sumba alea-lea, umpentio mannikomi kayu tallu tangkena pitu lamba' daunna, mikalette dua lamba' miala tallu lolokona, mipokuina loi lalan dio te uluba makalua', mipopokong di lampanan dio te tarampak disali-sangka', ammi rampo magasa-gasa rangka'mi, tu'tun to passaririmmi, manda' suleng karara'mi, dindinne sungan makaraengmi. Natarana kalantang tau la'bi, naloloan garoga diang bulan bangi. Unno'komokomi dio balaran rampa' ditutung kapa'. Unnisungmokomi dio rantaian tuyu diborong tallu. La diganti rantaian tuyunna panna dibolong. La diumba retteng dusen, matingge malloan nara, angganna to ma'rapu tallang, makalima'na to ma'taponanna. Senyum. Iya. Yang mangkaseko imam papangan, bisa dewan, kepala, na begu Bapak Resa, bisa komunikasi meja protokol satu. Iya, saya dewan, na kepala, Bapak Resa. Bagi sama teman, tidak apa-apa. Bagi sama teman. Sudah dia. Weh, cucu-cucu, eh. Cantik-cantik. Weh, Desi. Tabe' lako kamu to mangka limu tenggen, to maupun itu kota, Pak. Lau popelolo kita. Tanggen suru'na, salu rara salu buku, sa'buran panitia, attu kisorong. Yo, bisa makumitama tu panitia. Pada misalan, naban Pong Helmis. Denna nege pada misalan, naban Pong Helmis. Mida baine, bainna Bapak Rio dami Buri, naban Pong Helmis. Bainna Bapak Rio dami Buri, naban Pong Helmis. Bainna Bapak Yansen dami Wamena, naban Pong Helmis. Bainna Bapak Yansen dami Wamena, naban Pong Helmis. Mida baine, bainna Bapak Kembar dong mi Buru, naban Ne' Gilang. Bainna Bapak Kembar dong mi Buru, naban Ne' Gilang. Mida baine, bainna Pong Andra inde Panga. Bainna Ne' Andra inde Panga. Bainna Ne' Andra inde Panga. Bainna Ne' Andra lamai Nanggala Rura, mpatu Pong Andra. Bainna Ne' Andra lamai Nanggala Rura, mpatu Pong Andra. Mida baine, bainna Bapak Arisno lamai Nanggala, mpatu Bapak Andra. Bainna Bapak Arisno lamai Nanggala, mpatu Bapak Andra. Mida baine, bainna Reki inde Panga, mpatu Pong Elnis. Bainna Reki inde Panga, mpatu Pong Elnis. Mida baine, bainna Bapak Andra inde Panga, mpatu Bapak Elnis. Bainna Pong Andra inde Panga', umpatu Papa Elnis. Minda bai te, bainna keluarga Ne' Desman, Lili' Kira', umpatu Papa Elnis. Bainna keluarga Nene' Desman, Lili' Kira', umpatu Papa Elnis. Bainna Ne' Eli Damai Bori, umpatu Papa Epan. Bainna Ne' Eli Damai Bori, umpatu Papa Epan. Bai la mikali apa-apa. Pataru dulu. Minda bai te, bainna Ne' Elnis Damai Bori, umpatu Pong Elnis, Elnis sola adinna. Bainna Ne' Elnis Damai Bori, umpatu Elnis sola adinna. Minda bai te, bainna Ne' Wilber Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Bainna Ne' Wilber Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Minda bai te, bainna Ne' Rara Jong Biak, umpatu Papa Elnis. Bainna Ne' Rara Jong Biak, umpatu Papa Elnis. Minda bai te, bainna Nene' Mikel Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Bainna Nene' Mikel Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Bainna Papa Sari Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Bainna Papa Sari Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Bainna Anta Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Bainna Anta Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Minda bai te, bainna keluarga Ne' Edi Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Bainna keluarga Ne' Edi Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Bainna Papa Rara Jong Biak, umpatu Papa Elnis. Bainna Papa Rara Jong Biak, umpatu Papa Elnis. Minda bai te, bainna Papa Kilipardo Jong Damai Pangli, umpatu Papa Elnis. Bainna Papa Kilipardo Damai Pangli, umpatu Papa Elnis. Bainna Papa Naya Jong Biak, umpatu Papa Elnis. Bainna Papa Naya Jong Biak, umpatu Papa Elnis. Bainna Ne' Repan Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Bainna Ne' Repan Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Minda bai te, bainna Papa Nelsi Damai Bori, umpatu Pong Elnis. Bainna Papa Nelsi Damai Bori, umpatu Pong Elnis. Yo, batu kapala. Bai te, bainna Pong Elnis Damai Bori. Bainna Ne' Elnis Damai Bori, umpatu Papa Elnis. Bainna Papa Ne' Elnis Damai Bori, umpatu Pong Elnis, batu kapala. Iyo, na susi to batu kapala, apalagi di Rembang Daya. Bainna Ne' Kevin de Panga', na bang kapala. Siapa? Pongke siapa? Bainna Pongke. Minda bai te, bainna Pongke inde Panga', na bang kapala. Bainna Pongke inde Panga', na bang kapala. Minda bai te, bainna Pong Ira Damai Bori, na bang kapala. Bainna Pong Ira Damai Bori, na bang kapala. Minda bai te, bainna Pong Nopan de Panga', na bang kapala. Bainna Pong Nopan de Panga', na bang kapala. Minda bai te, bainna Ne' Sosi inde Panga', na petuaran. Bainna Ne' Sosi inde Panga', na petuaran. Sumakarai pari rante tuyunna panna dipolo. Mau pengobayan sappa rokko koran maratumbi. Pagate mai sakke dipamatanaka makalima'na te mai sang timburan gori-gori. Maupu' dipatubang dikollong mangka diparonno diparoko dipasituru purana padang makalima'na te mai lumpa-lumpa'na ba'panaungan. Ega marintinammi, lalanna dipapelolo dio te ma'allo lemo makalima'na dipauku pennawana dio te kulla dipemarassa. Sia Ne' Gilang. La umpatarru katongkonanna tama lantang nomoro 40, katongkonan kamarintinan rampo metanda mali' tu'tun lako sia bapa'na Helnis, la umpatarru katongkonanna tama lantang nomoro 37, sia lako lantang nomoro 39. Katongkonan kamarintinan rampo umpamanda' ulanna rara matapang, umpabinting tana sa'rinna buku tangsi peaderan tu'tun metua. La sibalu lindo to ma'rapu tallang, makalima'na to ma'kapuran nao, napala sumpu lolokna katongkonanni, makalima'na nao pauku pendaunanna kamarintinanni. Patakian pudi to ma'rapu tallang, la mili umpatarru katongkonanni umpaliu kamarintinanni. Dewanna katongkonanni masola nasang kamarintinanni angga mairi, langngan mo ditimang ma'bulo sanglampa, disarande ma'umurang tang kiseno, podo passakkena Puang pangria datu mangkata anna langngan sumpu lolokna lauku pendaunanna. Salama' lako kita sola nasang.